Tabi peninga mayuh. Nya alai aram kitai ninga ka ku nusi ensera Belandai Karung. Endur aku mega menyadi nusi ke kita ari pun nyentuk ke ujung. Dia dendur tubuh ramping aku ngeranting ke kita puting ujung dabung. Nebah sanggah dilah tengkurung batang rekung. Nya alai, engka sema iya salah tauka empai nuntung nyentuk ka pengujung. Aku minta ampun menyadi au meremi ke lepi aku wai menyadi pala patung. Nya alai terima kasih mama mayuh ngagai bala kita nyentuk ka kita datai ari punggang setak tu nyentuk ka pengujung nyin. Em. Tu iya RTC datai baru ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya. Selamat begulai baru kitai ke tengah hari tu bala menyadi peninga mayuh selamat ujung minggu ngagai bala kita RTC datai baru ngemai ka program Ensera enggau Jerita Tuai. Tusun 43 ungkup ke sekali tu lalu aku udah uhh ngemai ka kita tusun 42 lalu kitai belala endar sentang Bungai Nuing iya ka angkat deh menyadi aha nadai betangguh aku lalu nyambung ensera kitai ni. Nya alai bini Raja Labung tauka Dayang Pejurit bekain selit mua amat chiru tang keruh ati di dalam. Iya ke nyurung ke chapak dia deh lalu disurung ke ngagai Bungai Nuing maya tu. Bala bukai lalu nyua ke ngagai kelebih agi sida ke bisi laki sida iya lalu nyua ngagai laki diri empu. Aa. Nya alai 12 chapak lalu disua enggi bini Raja Labung tadi munyi ku aku ke disua ngagai Bungai Nuing angkat te tadi. Lebuh meda bini ke nyua ke pinggai nya tauka chapak ke bisi utai nya tadi, dia deh Raja Labung tenarit ke baru pinggai nya. Tu ke ngasuh Bungai Nuing tengasai ke teri empu ke enda dipebasa ke enda deh menyadi. Umba ke teri empu endang tah ari jalai pendai bisi endar utai datai tengah laman ingat kita aku ningat ke Batu Sun ni. Mata ke dipelut ke iya ngagai bala jejaga. Iya ke ngemai Uncha Unching enggau Junau mega ke ngenjun tangga. Haa. Sigi enda puas ati iya. Oh deh lalu bediri deh Bungai Nuing tadi tauka Sempurai ke sema jaku nya diau haa Sempurai tu ke ngembuan ngeli lancham. Pama iya nyebut dek sema ke munyi jaku Sempurai enda tau dek enda. Ada bediri deh orang menua. Lebuh ke bediri amat terasai ke nyabur sebayan gelegar geladak ke endur duduk nya tadi keda ruai nyu ke getar asai. Tenda mayuh jaku da Bungai Nuing menyadi mata lalu depelut ke iya. Ngagai Raja Labung maya nya. Puh. Ti anak mit sigi teduduk meda mata iya melut. Enda sengapa Bungai Nuing menyadi. Endang sigi ti purih antu gerasi. Haa. Nya alai lebuh mata iya ke dipelut ke nya tadi iya mega lalu ninga jaku Raja Labung ke munyi tu. Iya anang guai utai tu anang guai nadai aku ngasuh. Enda ku nyebut utai ke dempa ai nya alang-alang udah mekang-mekang udah ditunga. Ninga jaku Raja Labung ke munyi nya enda mukai-mukai Debungai Nuing. Iya tak lalu nyingkau tajau tuak nya kenu ku ensera. Nya madai da tanggung iya tajau tuak nya tadi dinga da panjung aki kitai Bungai Menuing menyadi telapu-lapu kalau panjung iya nyentuk ke langit. Maya tu enda kala orang beduan iya enda piga iga narit ke chapak pinggai ti ke dempa iya. Nya alai sengkabung tajau nya tadi lalu da kerebak ke iya sekabung menyadi Tang le lebuh maya dia ke ngerebak ke sekabung tajau nya tadi dia deh Bujang Tawang ke benung deh tisi. Tenda nganti lama Bujang Tawang menyadi tadi deh sintak iya ilang iya. Nya alai ilang ke disintak Bujang Tawang tadi dia iya terlalu musin kediri empu kenu konsra. Tatkala nya iya ke musin ke tubuh peda demata duku ilang iya amat nyuna nemu ku agi. Nya dek sema ke jaku menyadi nyuka enda ulih peda mata ilang iya nya ta laban mata ra Panggau Libau chukup terang tampak. Huh. Duku iya nya tadi iya kelalu musin ke diri empu terpantap iya peninga ngagai tajau ke ditanggung Bungai Nuing. Lebuh meda utai ke beketu dia pengayau Ranggi iya lalu mengkechit pengayau Ranggi ke ka nyambut burit tajau tadi laban tajau nya tadi amat belah disimpung Bujang Tawang. Nyadi, Uncha enggau Unching seduai dua nya tadi tebaka kilat seduai merejuk angkat kenu konsra duai lalu nangkap tubuh Bujang Tawang ke sangka deka mantap Bungai Nuing. Haa. Tu utai ke nyadi. Nya alai nyu beguchur. Nyu tepambur dai tuak nya tadi ke dalam tajau penuh. Kenu konsra dia de semua beram enggau beram tuak nya sekali lalu labuh menselit ba gelegar de ruai. Nyu de siuh ke munyi tanjah ujan labuh ari langit mingkai ke guchur muji munyi pambur wong menyadi kena alah tekat ari atas nyentuk ke baruh. Dedinga. Nya alai ke dipegai pengayau Ranggi maya nya semina burit tajau aja lalu ke ba jari Bungai Nuing semina tajau ke mua ke ari atas. Bebagi dua tajau nya semua ai labuh lalu beram tuak mega labuh ke baruh rumah. Nyu chapuh riuh bala babi dibaruh. Betangkap ke igi asi ke kena ngaga tuak nya. Nya meh bala sida ke deruai enda nemu ku agi ngenung meda utai ke nyadi. Uncha enggau Unching menyadi seduai ke baka kilat ke mengkechit kenu konsra ke nangkap tubuh Bujang Tawang ada lalu diperekuh ke seduai iya tubuh Bujang Tawang nya tadi. Nya meh Junau semalau lemai ke ka angkat lalu ditarit ke nyabur sebayan. Enda ibuh apai enda ibuh. Enda ibuh mayuh. Dua nyadi meh. Pia deh ko jaku. Nyu ngenung bala orang dia, Keling Gerasi Nading mega menyadi meda utai ke nyadi iya nadai memunyi enda mengkeretik duduk dugau-dugau laja enda nemu ko agi anggam iya degenggam kelu tekan ke ba pah Keling maya nya. Angat endar utai. Tang Laja ulih ditangkap Keling enda ngasuh iya angkat. Pungga mega bekenya ditekat nyabur sebayan enda ngasuh angkat. Enda ibuh mayuh angkat. Nyandau Batu Ilau iya ke meda menyadi iya pengayau Ranggi ke lanchat endar. Maya nya ke angkat nyambut burit tajau menyadi amat ulih sambut iya. Enda bula ulih sambut iya. Tang meh kena peda orang diatu Uncha enggau Unching ke merekuh ke Bujang Tawang. Udu endar seduai dua nya merekuh ke Bujang Tawang kenu ku ensera kena tangkap seduai iya nya meh Unching terjekak Unching derekung Bujang Tawang maya tu. Nyadi enggau Uncha anang nangkap jari iya ke megai duku lalu depelawik ke iya. Tang Bujang Tawang menyadi iya ka bejaku bendar iya ka bejaku ka nyebut bentang mulut tang enda pansut laban ke dicekak Unching. Nya alai meda ke baka nya siku nya tekua kua bendar amat ngetat kediri empu ke tangkap Unchang Unching maya nya. Dia dedayang tauka Kumang Sawa menyadi iya mega tekenyit laban iya ngelala. Laban iya nemu. Orang ke nyekak anak iya Bujang Tawang ukai orang bukai. Nya mia lalu belanda belanda dedayang tu tadi tauka Kumang Sawa napat ke unchang ngunching ke enda ulih tagang agi ke nangkap anak iya Bujang Tawang. Iya lalu merap. Ari belakang Unching, iya lalu bejaku munyi tu, Udah dum umbas dum umbas. Udah igat udah anak adi seduai di nya. Adi seduai di nya dum. Udah badu ngereja ke iya. Ukai ka bemunsuh ukai ka ngelaya kita iya. Iya enda nemu sapa diri empu. Adi seduai di nya igat. Adi seduai di nya anak. Aku tu dum. Suba koyu seduai dasai ka aku. Anak guai peninga. Puluh taun udah. Kumang sawa enda kala merap unching. Enda kala merap uncha. Akai. Unchang ngunching menyadi. Seduai iya tekenyit laban bisi indu ke ngerara seduai iya ke hari belakang. Ke nyebut nya adik seduai iya. Nya munching. Iya lalu malik. Malik Unching menyadi iya enda ngelala indu nya. Tang nyawa indu nya asai kala didinga puluh taun ke udah lalu. Laban mua indu nya bebali, Kumang Sawa enda sama agi. Enda baka kelia laban suba iya agi ngena ajih iya empu. Enda sama. Nya meuncha ngunching menyadi enda alah tagang, enda alah tekat. Nyadi, meda ke baka nya peninga semua, dia deh Raja Labung Tedung meda uncha ngunching ke ngasak amat nyekak rekung anak iya dia deh Raja Labung. Iya lalu mansang ngelawa unching manuk biring. Dia dek kaki Raja Labung menyadi enda mukai-mukai kaki iya telalu dayun ke ngagai rusuk Unching. Tersipak iya siku nya. Nya Munching kelalu tepelanting ngagai dinding menyadi ba entang mua pintu. Nasit enda tekelebus. Enda puas ati ga Uncha meda Unching ke tendang Raja Labung dia dek Uncha angkat menyadi iya lalu ka nyat. Tup Raja Labung tang Raja Labung nyadi apo amat kering Raja Labung tertangkap iya Uncha. Uncha mega lalu dipalung ke iya ngagai Unching. Nya meh seduai dua nya amat tetenyu asai ke ka luput lebuh maya ke dikereja ke Raja Labung bekenya. Huh. Nya alai meda utai ke baka nya dia deh Keling. Iya lalu bediri. Enda tan ga ati iya laban tadi ke duduk diatu bediri meda Raja Labung ke ngepunka pengawa nyipak rusuk anak iya. Nya meh Keling lalu ngansak ngagai Raja Labung. Ngansak iya dia tadi dia iya lalu bejaku. Unggal Raja Labung. Kati pengawa tu bebuti betundi tu unggal tauka utai tu amat-amat. Enti iya bebuti betundi enda ga ngawa tang uti tundi ke beketu bisi iya pengasar iya mimit nya unggal. Orang ke biak nyunggal nama sipak ke nya. Uji kitai setuai sama tuai bela besipak. Tenti ukai tundi nyadi unggal enda ga nya ngawa. Tang aku ngasuh dek unggal meda tilik ke baru rumah. Uji palik di ke baru rumah ke diatu unggal. Nama utai ke nyadi? Pia ku Keling madah menyadi ngasuh Raja Labung. Pia mega iya agi bejaku, semua bala kita Raja Labung serumah palik ke baru rumah diatu. Enda mukai-mukai menyadi dia deh Keling talu dendit iya gelegar. Peda gelegar alu sawang nya meh. Bungai Nuing laban ke tekenyit lalu iya enda puas ati iya mega tadi derumpang ngumbai iya pemesai menyadi nya baru orang malik ke baru rumah. Tepalik orang ke baru rumah, semua babi tadi ke makai. Beram asi nya menyadi enggai badu-badu, ku Guntur tu bemunyi au ah laban ke tak benung. Semua ke makai nya tadi peda tegali garing-garing memagang di baru rumah. Ukai semuti babi di baru rumah, manuk kelepas mega bisi bemain belah baru rumah ke mantuk nya mega semua tejelepi memagang. Nya. Nya alai lebuh sida ke meda merening baka nya dia da Kumang ari menua Panggau Libau. Iya lalu narit ke semua sida ke indu ke atas ke magang ngelawa belakang Keling. Em tunga adap ke mua ke ari atas. Nya alai bala orang ke jai nya munyi ku aku sida lalu nanah ke ngagai Raja Labung maya tu. Enda puas ati Keling Gerasi Nadim Bujang Berani Kempang. Dia da tajau tuak ke mua ke ari tisi iya menyadi lalu ditanggung iya kenu konsera. Enti dia amat meri aku unggal enda ngawa. Enti babi nya mati unggal enda ngawa. Enti manuk nya mati unggal enda ngawa. Enti deka ngasuh aku parai punggal enda mengawa diatu dia meda. Pia ku Keling Gerasi Nading menyadi peda ada dibuka iya sekabung. Meda baka nya dia deh. Huh. Emparan nyabur sebayan enda mukai-mukai iya lalu nitih ka aki iya Keling Rasi Nading iya mansang nanggung tajau tuak iya empu menyadi maya tu. Nya meh semua bala sida iya. Bala ke bukai sama bela nanggung tajau tuak memagang. Laja Lemua lalu bejaku, Nadai kami nangi ke tunggal. Deriruh kita tubai, ni mayuh ni pun, ni mayuh urat. Enda meh kami nangi. Deriruh kita ngena ipuh unggal. Enda meh kami tu nangi, laban kami tu enda jai ati. Pia. Ku jaku Laja Lemua, semua sida nyadi muka sekabung tajau nya ditanggung sida memagang. Maya tu. Apo. Nya mari telalu beribut. Maya nya. Engka Keling Gerasi Nading deka manjung. Nya alai enti Keling Gerasi Nading manjung ari rumah panjai ke ingat ke jaku tu menyadi. Ti iya manjung orang ke ari sepiak bukit. Ke dipegai Bujang Lang. Enda tau enda nguang, nandang. Napat ke menua nya lalu betachah. Bah. Sebedau sida betachah, aku ngeleka kita dulu nyadi au sama tengah hari ngagai bala kita laban aku ngerakam tu benung tengah hari. Aku belelak dulu au denya kitai nyambung iya baru. Ti sida betachah, betachah meh sida iya. Hah. Ngarap ke keling anang ke guai manjung kami agi belala bayam tu. Tati nganju manjung enda ngawa ngambi kita betacha. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.